Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita akan memulai pengajian kita tentang kitab Kanzul Ma'rifah, mengandung jalan ma'rifat kepada Allah, yang disusun oleh Al-Alim Al-Alam Al-Arif Billah, Asy-Syekhuna Maulana Asy-Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang mana beliau keilmuannya tidak diragukan lagi. Kurang lebih 30 tahun beliau ngaji di Mekah dan Madinah. Dan kutubul ilim, kutubnya ilmu, dan mempunyai zuriat-zuriat yang alim-alim, termasuk di antaranya Asy-Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani adalah salah satu zuriat daripada Datu Kalampayan. Ilmu ini adalah ilmu risalah singkat tentang bagaimana pendekatan diri seseorang kepada Allah. Jadi, kitab yang ada di hadapan kita ini adalah pakaian, makanan, pandangan batin Asy-Syekhuna Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang beliau berguru dengan guru-guru mursyid beliau yang alim-alim, di antaranya Asy-Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Baik, untuk memanfaatkan waktu, kita akan memulai membacakan kitab yang disusun oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini. Di awal muqaddimah, Asy-Syekhuna Muhammad Arsyad Al-Banjari menukil satu hadis Nabi. Ujar beliau, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Artinya, barang siapa mengenal ia akan dirinya, niscaya mengenal ia akan Tuhannya. Dalam hadis yang lain disebutkan, "Awwaluddin ma'rifatullah," bahwa mula-mula agama itu, mula-mula orang menyatakan dirinya Islam, maka permulaan ajaran agama Islam itu adalah mengenal Allah, makrifat kepada Allah. Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad, beliau mengatakan, "Awwal wajibin 'alal insan ma'rifatu ilahi bistiqan." Awal yang diwajibkan kepada setiap manusia adalah mengenal Allah dengan yakin. Yakin, tidak ada goyah, tidak ada syak, tidak ada keraguan tentang Allah. La tasihul ibad illa bima'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah seseorang itu, salat seseorang itu, zikir seseorang itu, amal ibadah seseorang itu, kalau orang tersebut tidak ma'rifat, tidak mengenal kepada Allah. Bahkan dalam Al-Quran, Allah mengkabarkan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak kuciptakan jin dan manusia. Allah menciptakan bangsa jin, Allah menciptakan bangsa manusia, illa liya'budun, untuk beribadah kepada Allah. Jadi, tugas kita dizahirkan oleh Allah ke dunia ini, dijadikan sebagai manusia atau bangsa jin, tugas utamanya ibadah lawan Allah Ta'ala. Tidak ada yang lain. Dalam kalimat illa liya'budun Ada tafsirnya, ai illa liya'rifun. Bagaimana seseorang bisa beribadah dengan baik? Bagaimana orang bisa menyembah kepada Allah kalau kada mengenal Allah, kalau kada ma'rifat kepada Allah? Jadi makna illa liya'budun ai illa liya'rifun, kada kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk ma'rifat, mengenal kepada Allah dengan pengenalan yang hak. Ai illa liyuwahhidun. Setelah dia ma'rifat kepada Allah, mengenal Allah dengan pengenalan yang sebenarnya, baru dia mentauhidkan Allah. Nah, ternyata dalam beberapa petunjuk ayat dan hadis, Syekhuna Muhammad Arsad Al-Banjari mengungkapkan lagi, menukil hadis Nabi, ujar sidin, dalam hadis Nabi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang mengenal dirinya sebenar-benar pengenalan, maka dia akan mengenal Rabbnya. Artinya, tangga untuk ma'rifat kepada Allah, tangga untuk kita hampir kepada Allah, tangga untuk kita mengenal Allah dengan pengenalan yang sebenarnya, jalannya yang utama adalah dia harus mengenal siapa dirinya yang sebenar-benar diri. Siapa hakikat dirinya yang sebenarnya. Setelah dia mengenal siapa dirinya ini, siapa sebenar-benar dirinya, maka dia akan mengenal akan Rabbnya. Dalam Quran disebutkan, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Ini takdirnya. Pada dirimu kadakah kau lihat rahasia kebesaranku, ujar Allah. Nah, di antara jalan ma'rifat kepada Allah itu banyak. Mari kita telaah satu ayat, satu surah dalam Al-Quran. Yang surah ini pendek. Pendek. Tapi tiga kali membacanya, ujar Rasulullah, fadilahnya sama dengan hatam Quran 30 juz. Jadi, tiga kali membaca ini surah, maka fadilahnya sama dengan hatam Al-Quran 30 juz pahalanya. Fadilah pahalanya. Tapi jangan imbah tahu ini kada baca Quran lagi. Bukan, Quran tetap dibaca mulai Fatihah, alif lam, tetapi fadilah keutamaan ini surah, namanya surah Al-Ikhlas. Kenapa? Surah tauhid, surah kesucian, kebersihan, tauhid. Apa itu? Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul, katakan olehmu wahai Muhammad Rasulullah, huwallahu ahad, dia Allah nang ahad, dia Allah nang tunggal, nang esa. Di sini kita disuruh mentauhidkan Allah, untuk mengenal Allah, mentauhidkan Allah. Dalam kalimat mentauhidkan Allah ini ada empat tauhid jalan mengenal Allah. Yang pertama, tauhidul af'al. Yang kedua, tauhidul asma. Yang ketiga, tauhidus sifat. Yang keempat, tauhiduz zat. Ini empat tangga untuk orang makrifat kepada Allah, untuk mengenal Allah dengan mengenal af'al Allah, mengenal asma Allah, mengenal sifat Allah, mengenal zat Allah. Yang pertama, tangga untuk kita makrifat kepada Allah adalah ma'rifatul af'al. Artinya mengenal segala perbuatan Allah. Seperti yang terjadi pada diri kita ini, Dan apa-apa yang dilakukan oleh diri kita dan apa-apa yang terjadi di alam ini, ulun ulangi, seperti yang terjadi pada diri kita, lihat aja nih, nang mata, muntung, hidung, talinga, tangan, batis, parut, ucus, paparutan, jantung, liver, lidah, semuanya. Dan apa yang dilakukan oleh diri, bagarak, bajalan, tatawa, menangis, bicara, guring, duduk, makan, apa haja gerak dan laku diri ini, dan apa yang terjadi di alam ini, hujan, panas, dingin, kabut, gempa bumi, banjir, tsunami, kebakaran, kerusuhan, bahkan yang sekarang baru melanda beberapa bulan dunia dengan satu makhluk kecil yang tidak terlihat oleh mata, tapi bisa menggemparkan dunia, membuat negara-negara yang hebat, adidaya, adikuasa kayak Amerika, Rusia, Jerman, apalagi Indonesia. Semuanya tidak berdaya menghadapi ini. Ekonomi turun drastis. Semuanya serba stres manusia. Tapi sesungguhnya Allah telah mengkabarkan dalam Al-Quran, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Bermula Allah yang menciptakanmu, pencipta, dan segala perbuatanmu terbit dan datangnya dari Allah. Maka apa yang terjadi pada diri kita, gerak langkah kita, terjadi pada alam semesta ini, semuanya adalah ciptaan Allah, af'alnya Allah, lakunya Allah. Oleh sebab itu, orang yang arif billah, artinya orang yang mengenal Allah, apa yang terjadi semuanya terbit pada kudrat dan iradat Allah. Karena kita menyadari semua apa yang terjadi kudrat dan iradat Allah. Ini pada pandangan hati, pada perasaan kita, sehingga dada ini lapang menerima ketentuan Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Ini tangga pertama yang perlu tertancap di hati kita, dalam pikiran kita, dalam perasaan kita, bahwa diri kita ini, jasad dan roh ini yang menciptakan Allah. Yang menciptakan gerak dan diam kita, yang menggerakkan dan mendiamkan kita, Allah. Yang menciptakan alam semesta, langit dan bumi dan seisinya, Allah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Bermula Allah yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi dan barang antara keduanya ciptaan Allah. Dan apa yang berlaku di alam semesta ini, apapun, gempa bumi kah, hujan kah, angin ribut kah, penyakit yang menimpa kita kah, semuanya datangnya dari Allah, kenampakan daripada kudrat dan iradat Allah. Jadi tidak lagi kita memandang nang lain. Apapun kenyataan kudrat dan iradatnya Allah. Sehingga orang-orang yang beriman menyadari ini semuanya af'alullah. Kalau sudah demikian, terbebaslah orang itu daripada syirik khafi. Apa syirik khafi? Syirik yang samar. Apa syirik yang samar itu? Syirik yang kecil, syirik yang tidak nampak tapi nyata. Kaya semut yang hitam di atas batu yang hitam di malam yang gelap, itu syirik khafi namanya. Apa itu syirik khafi? Syirik khafi itu apabila kita masih memandang dalam hati kita, dalam perasaan kita, ada perbuatan yang lain yang terbit selain daripada perbuatan Allah. Apa itu syirik khafi? Ulun ulangi, apabila kita masih memandang dalam pikiran, dalam perasaan kita, apa yang terjadi di alam semesta ini, gerak dan diam yang berlaku pada diri dan maupun yang lain, bukan dari Allah, berarti orang tadi tahijab lawan Allah. Syirik khafi. Ketika inya merasa waktu bergerak, rasa inya nang bagarak. Syirik khafi. Ketika inya bajikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Jikirnya bagus, tapi perasaan di batinnya merasakan jikir ini af'al dirinya, gawiannya, maka ketika itu dia terhijab dengan Allah, syirik khafi. Salat, bagus salat itu. Tapi ketika dia salat, merasa sidin nang sembahyang, rasa dia yang salat, rasa gerak-geriknya nang berlaku, syirik khafi. Kalau syirik jali itu sudah jelas. Beda syirik khafi dengan syirik jali. Kalau syirik jali itu syirik yang besar. Apa syirik yang besar? Syirik yang besar itu bukan berarti kita menuhankan Tuhan yang lain, itu kafir. Ini orang Islam tapi ada syirik. Dia salat, dia puasa, dia berzikir, la ilaha illallah, dia berdoa minta kepada Allah, yakin dengan Allah, tapi di hatinya menganggap ada selain Allah yang bisa menolongnya. Ada selain Allah yang bisa menyelamatkannya. Ada selain Allah yang bisa membantunya. Ada selain Allah yang bisa memberi manfaat. Ada selain Allah yang bisa memberi mudarat. Syirik jali ini. Maaf, seperti virus COVID-19 ini yang melanda dunia saat ini. Lalu orang tadi menganggap bahwa virus ini berbahaya. Virus ini yang mematikan. Maka ketakutan dengan si COVID tadi dianggapnya berbahaya, mematikan. Ini yang mematikan. Itu pandangannya di hatinya. Itu syirik jali, syirik besar. Atau inya maanggap ada yang lain, datu apakah nang bisa menyelamatkan inya, atau malaikat nang manakah kawa menolongnya, atau jin nang manakah nang bisa membantu kesugihan lawan dirinya, atau datu nang manakah, tidak memandang kepada Allah, lalu inya memanggil kepada datu itu, memanggil kepada si jin itu, memanggil kepada bangsa apapun yang dianggapnya inilah yang membawa rezeki, syirik jali, syirik besar. Nang ancamannya kalau kada sampai matinya kada betobat, orang ni nah, di hatinya tetap nang kaya itu maanggap, maka jadi balaman api naraka. Ini syirik jali. Salat, baibadah, tapi malam Jumat maulah kopi pahit, kopi manis. Supaya apa? Datu datang, supaya jangan mengganggu anak cucu. Maulah bubur habang, bubur putih malam Senin, supaya datu mau makan jangan membinasa anak cucu. Nah, kopi pahit. Jar datu, sarik si datu, aku kada katuju minum kopi pahit. Nah, itu ada pergantungan kepada makhluk. Jadi berarti menganggap makhluk-makhluk yang gaib, yang bisa menyelamatkannya, yang menolongnya. Allah, dia anggap Allah penolong, tapi dia menganggap ada nang lain nang menolong selain Allah. Ada yang bisa menyelamatkan selain Allah? Ada yang bisa membantunya selain Allah? Ada yang bisa memberi mudaratnya selain Allah? Tertancap di hatinya, ini namanya syirik jali, syirik besar. Ini ujar Allah dalam Al-Quran, "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sungguh Allah tidak mengampuni dosa yang namanya dosa syirik. Artinya kalau orang itu di dalam dirinya tuh ada syirik nih, bercokol di hatinya sampai mati, tidak ada ampunannya. Jadi balaman api neraka. Allahu Akbar. Salat iya, ibadah iya, jikir iya, bahaji sudah, puasa sudah, tapi di hatinya punya keyakinan ada yang menolongnya, yang ada menyelamatkannya selain Allah. Ada yang bisa memberi mudarat selain Allah. Ada yang memberi manfaat selain Allah. Inilah yang disebut dengan nama syirik besar, yang membawa penduduknya itu, orang tersebut nyemplung jadi penghuni neraka kalau inya kada bertobat sampai matinya. Selanjutnya, syirik khafi. Syirik khafi itu syirik yang kecil. Memang standarnya halus pang. Tapi ini juga membuat orang mendapat murka Allah. Nang ngarannya syirik tetap syirik. Apa syirik khafi? Di antara syirik khafi, di antaranya secara umum, bila kita beramal, kita beribadah, kita berzikir, kita berbuat kebaikan, di hati kita niatnya minta puji kepada makhluk, minta lihat kepada orang lain agar orang melihat akan kebaikan kita, agar orang memuji dengan amal ibadah kita, agar orang menyanjung kita, memuliakan kita, menghormati kita dengan amal kebaikan kita tadi. Itu niatnya ketika kita beramal, ketika kita bersedekah, kita berbuat baik. Ini ngarannya syirik khafi. Maka itu ada hadis masyhur yang dikabarkan oleh Rasulullah, "Akhafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar." Yang paling kutakutkan kepada kalian semua adalah syirik yang kecil. Para sahabat bertanya, "Ya Rasul, apakah syirik yang paling kecil itu?" Apa jar Nabi di antaranya? "Ar-riya, engkau beramal, engkau beribadah, engkau berbuat kebaikan dengan tujuan agar dilihat orang, dipuji orang, disanjung orang, dimuliakan orang, dapat kemuliaan, dapat penghargaan, dapat kedudukan dengan amal akhiratmu, dapat kedudukan, dapat kemuliaan, dapat pujian, itu tujuanmu, bukan karena Allah." Itu namanya syirik khafi. Dan ini semuanya, para jamaah, letaknya di dalam hati. Makanya ujar Nabi, "Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa absarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah kada memandang rupamu, pakaianmu, penampilanmu, gerak tubuhmu. Allah maitihi hatimu. Maka itu kan sudah sering kita ungkapkan beberapa hadis Nabi ini, bahwa ujar Nabi nanti hari kiamat ada tiga golongan manusia yang pertama dipanggil oleh Allah. Kelompok pertama, ahli Al-Quran. Orang yang Allah beri ilmu, ulama, orang yang alim. Allah menanya, "Eh, orang-orang yang ahli Al-Quran, hai orang-orang yang berilmu, untuk apakah ilmu yang kuberikan kepada kalian? Untuk apakah Quran yang kuajarkan kepada kalian?" Apa jawab mereka, para jamaah? "Ya Rabb, ilmu yang kau berikan, Quran yang kau ajarkan kepada kami, kami ajarkan kepada orang semata-mata mencari keridaan-Mu, ya Allah." Apa jawab Allah? "Kalian dusta. Aku tahu isi hati kalian. Kalian menyebarkan Al-Quran, membaca ayat-ayatku, kalian menyebarkan ilmu bukan karena mencari keredaanku, karena ingin popularitas, ingin dikenal, ingin masyhur, ingin dipuji, jadi tuan alim, jadi kiai besar, jadi qori terkenal. Itu niatmu, bukan membaca Quran mencari redaku, mendakwahkan agama karena redaku, tapi ingin dipuji orang, dapat kehormatan, dapat kemuliaan. Itu tujuanmu. Malaikat, seret ini orang masuk ke neraka." Badahulu ke neraka apa ai? Quran dihafalnya, ilmu dikuasainya, tapi tujuannya ingin dimasyhurkan manusia, dipuji manusia, disanjung manusia, tidak karena Allah. Ini yang pertama. Kita ulang keterangan ini supaya memahami, terutama untuk kita, terutama bagi Al-Fakir sendiri, untuk peringatan kepada diri Al-Fakir sendiri. Yang kedua, orang yang kaya, yang mendarmakan hartanya untuk pembangunan masjid, pesantren, dan semua kebaikan-kebaikan dengan hartanya. Ditanya oleh Allah, "Untuk apa?" Jawab mereka, "Kami mendarmakan mencari redamu." "Bohong," ya Allah. "Ikam mendarmakan itu supaya terkenal di masyarakat, jadi orang yang dermawan, orang mengagumimu, orang menyanjungmu, orang memuliakanmu." Malaikat seret ke neraka. Yang ketiga, orang yang mati syahid. Gak gampang para jamaah mati syahid, berperang membela agama Allah. Ditanya, "Eh, orang-orang yang mati syahid, untuk apa kau mati syahid?" "Ya Rabb, kami memperjuangkan agama, menegakkan syiar Islam, ya Allah, mencari redamu." "Bohong," kata Allah. "Kalian mendakwahkan agamaku dengan mati syahid, ingin dikenal nanti agar engkau terkenal jadi orang yang mati syahid di makam pahlawan, agar disebut orang menjadi ahli surga. Ini niatmu, bukan mencari redaku." Malaikat seret ke neraka. Padahal amalnya bagus banar, mati syahid, basadakah, baca ayat Quran, menyanjungkan ayat-ayat Allah, mendakwahkan agama Allah, tapi hatinya tidak karena Allah. Syirik khafi, ini badahulu ke neraka. Allahu Akbar. Jadi beramal, beribadah tidak karena Allah. Makanya kenapa bila ada niat pasti nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, usalli fardal maghribi salasa raka'atin mustaqbil, adaan atau makmuman atau imaman, ujungnya lillahi ta'ala. Haji umrah, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahr Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala. Karena Allah akan meluruskan niat hanya semata-mata mencari ridha Allah, karena Allah, bukan karena yang lain. Syirik khafi. Apa bentuk syirik khafi yang lain? Syirik khafi yang lain, bila kita beramal, kita beribadah, merasa kita yang beramal. Merasa kita yang beribadah, rasa gerak diam ini rasa kita yang bergerak berdiam. Jangankan beramal beribadah, bagarak dan badiam, rasa kita yang punya gerak, punya kekuatan untuk bergerak dan berdiam tadi, syirik khafi. Apabila kita memandang burung terbang, tambus hati kita ke burung terbang aja, kada ingat lagi siapa nang menggerakkannya, kada memandang kudrat iradat Allah pada burung terbang itu, syirik khafi. Memandang corona terjadi, corona nang iyanya, syirik khafi. Nah, Maka itu, untuk menghilangkan penyakit syirik khafi, karena rasa kita beramal tadi, ini ada jua nang ria, tapi ada jua nang kada ria, Pak, Bu. Salatnya diam-diam. Tengah malam dia tahajud. Salatnya 100 rakaat. Zikirnya luar biasa dan tidak dilihat orang, tapi di hatinya merasa, "Rasanya di kampung ni aku ja nang 100 rakaat sembahyang sunat." Rasa lebih baik dari orang lain karena inya udah 100 rakaat salat sunat. Rasa zikir ribuan, 7 laksa, rasa lebih baik pada orang lain, menganggap dirinya lebih baik karena amal ibadahnya lebih banyak dari orang lain. Ujub namanya. Ini membakar amal kebaikan, syirik khafi. Atau membicarakan kebaikan dirinya dengan tujuan supaya dipuji orang, disanjung orang, syirik khafi. Nah, sekali lagi, bagaimanakah melepaskan penyakit syirik khafi tadi? Dengan memantapkan tauhidul af'al. Apa itu tauhidul af'al? Tauhidul af'al artinya bahwa batin kita memandang qul huwallahu ahad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, Dia Allah yang ahad, yang esa, ahad pada af'alnya, tidak ada yang berbuat di alam semesta ini melainkan af'alnya Allah, baik yang menciptakan kita, menciptakan gerak dan diam kita, maupun menciptakan alam dan berlaku pada alam, tidak ada kita memandang yang lain melainkan af'alnya Allah. Inilah isi daripada la ilaha illallah. Tidak ada yang berbuat di alam, hanya af'alnya Allah. La ilaha illallah, kalimat tauhid. Nah, kalau sudah kita merasakan bahwa yang menciptakan alam semesta dan seluruh isinya adalah Allah, yang menggerakkan dan mendiamkan adalah Allah, yang memberi manfaat dan mudarat adalah Allah, maka lapang dada menerima segala ketentuan Allah. Karena semuanya datangnya dari Allah. Di antara hikmah ma'rifat af'al Allah ini, pertama, al-ijlalu wat ta'zimu bi af'alihi. Artinya membesarkan dan mengagungkan apa yang diciptakan Allah. Membesarkan dan mengagungkan apa yang diciptakan Allah. Artinya membesarkan Allah, mengagungkan Allah terhadap segala apa yang diciptakan oleh Allah ini. Selalu dia ingat Allah. Lihat langit dia ingat Allah, lihat bumi dia ingat Allah, lihat burung terbang dia ingat kepada Allah, lihat manusia dia ingat Allah, bahwa semua ini ciptaan Allah, lakon af'alnya Allah, kenampakan kudrat iradatnya Allah. Bahkan apapun yang menimpa kepadanya, yang terjadi di alam ini, yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab." Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, pergantian malam dan siang, malam siang, la ayatil li ulil albab, tanda kebesaran Allah bagi ulil albab. Siapa ulil albab ini? Ini orang yang mendapat sebutan julukan ulil albab ini, orang-orang pilihan, kekasih Allah. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Orang ini selalu zikir kepada Allah waktu berdirinya, duduknya, berbaringnya. Artinya, ulil albab itu 24 jamnya dalam zikrullah, ingat Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan mereka mentafakuri akan penciptaan langit dan bumi. Rabbana, wahai Tuhan kami, ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, apa yang Kau ciptakan tidak sia-sia, pasti ada hikmah. Subhanaka faqina adzabannar. Maha suci Engkau ya Allah, kami berlindung kepada-Mu daripada azab api neraka. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin dijelaskan, barang siapa yang menatap ke langit malam hari, Bapak Ibu, melihat bintang gemintang, lalunya mengata dalam lidahnya mengucap, "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Ya Allah, apa pun yang Kau ciptakan tiada sia-sia. Pasti ada hikmah, ada rahasia. Subhanaka, Maha Suci Engkau ya Allah, faqina adzabannar. Dibacanya tiga kali dengan penuh perasaan, maka bintang gemintang, planet-planet yang ada di angkasa raya, berapa miliar-miliar itu, mereka memintakan ampun kepada Allah bagi nang membacanya. Terjadinya virus Covid ini, inya kada resah, kada stres, kada khawatir, tapi tetap waspada. Inya mengambil hikmah, yang menciptakan virus ini Allah. Nang memberi kekuatan kepada virus untuk masuk ke tubuh orang, Allah. Yang mengizinkan dia masuk ke si A, ke si B, ke si C, Allah sudah tentukan. Ini karena virus di sini, di sini, ini di sini, di sini. Allah yang tentukan. Bukan virus itu nang menyasah, kada, sudah digariskan Allah. Kalau sudah kita tahu, ini sudah dikabarkan Allah 14 abad yang silam. Nang terjadi nang semacam ini nih sudah diberitahu Allah sudah. Nah, kayak apa kita cara mengatasinya? Apa jar Allah? "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Akan Kami datangkan cobaan, ujian, kemiskinan, kekurangan jiwa, kematian, penyakit, kekurangan makanan, bencana, macam-macam. Kami nang mendatangkannya, jar Allah. Tapi untuk apa? Menyeleksi siapa nang sabar. Kabar gembira bagi orang yang sabar. Bagaimana orang itu bisa sabar? Orang tidak akan bisa sabar kalau tidak dia duduk di makam tauhidul af'al. Kalau dia masih memandang virus datang sendirinya, kalau dia kada memandang Allah yang menciptakan virus, Allah yang mentakdirkan orang kena virus, dan ia berbaik sangka kepada Allah setiap apa yang Allah datangkan, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Apa nang Pian ciptakan kada sia-sia, ya Allah, pasti ada hikmah nang kami kada tahu. Lalunya berbaik sangka. Baik sangka, virus ni baik sangka. Ujar Allah, "Ana inda zanni abdi bi." Aku menurut prasangka hambaku, dan kada meleset sedikit pun yang disangkakan hamba kepadaku. Berbaik sangka. Pasti ada hikmah, pasti. Jangan buruk sangka. Tapi bila kita buruk sangka, bahaya nih. Oh, begini, bahaya jua ai. Oh, pacang ini, ini. Ya, jadi tinggal kita aja lagi handak nang baik sangka buahnya baik, buruk sangka buahnya buruk. Belajar berbaik sangka dalam peristiwa, walaupun kada nyaman menurut nafsu kita, kita berbaik sangka. Nah, orang nang ditimpa cobaan, ujian, memang kada nyaman, lalu dia sabar, berbaik sangka. Lalu apa katanya? Qalu alladzina idza asabathum musibah, dapat cobaan, dapat ujian, qalu inna lillah, ini ujian dari-Mu ya Allah. Dari Engkau ya Allah. Engkau yang mendatangkan semuanya. Karena ini datangnya dari Engkau ya Allah, tidak ada yang bisa mencegahnya. Memeranginya kada kawa tuh, kisah sebenarnya semboyan, "Ayo kita perangi ini." Oh, nggak bisa. Kada kawa. Ini maaf, ini dalam ilmu tauhid. Nggak bisa apa-apa. Nah, karena ini datangnya dari Allah, maka secara batin, secara hakikat, kita berserah diri kepada Allah, bergantung kepada Allah, bersandar kepada Allah, bermohon kepada Allah, berdoa kepada Allah, minta tolong kepada Allah. Maka itu bagus banget Bapak Ibu para jamaah, di setiap sujud terakhir setelah kita membaca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tiga kali, baca dalam hati tanpa napas tujuh kali. Amun berjamaah kada kawa lawas, cukup tiga kali. Kalau sorangan tujuh kali. Apa yang dibaca? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau ya Allah kami beribadah, kami taat, kami patuh, kami tunduk. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Engkau ya Allah kami minta pertolongan. Yang menolong kami ni kawa baamal karena tolong pian, bukan karena kuat kuasa ulun, karena pian. Tujuh kali, baru disambung ihdinas siratal mustaqim. Minimal jar abah guru tiga kali atau tujuh kali jua. Baru disambung lagi, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sekali. Amalkan ja pian, Pak ai, Bu ai, setiap sujud, terutama salat wajib. Kada kawa tujuh, tiga, insya Allah ada pertolongan Allah, ada kekuatan Allah, ada ketentraman jiwa, ada kedamaian hati. Qalu inna lillah, ini ujian datangnya dari Engkau ya Allah, wa inna ilaihi raji'un. Maka nang bisa menghilangkannya hanya Engkau. Bisa membentengi kami dari virus itu hanya Engkau. Yang mematikannya bukan virus, Engkau, sebabnya saja. Tapi walaupun demikian, batin kita, syariat tetap jalan, jangan sembrono. Tetap pakai masker. Tapi bukan masker pelindung kita ya, bukan. Tetap Allah, syariatnya tetap pakai masker. Di luar atau di mana. Tetap cuci tangan bersih-bersih, tetap jaga jarak. Sebenarnya ada filosofi, ulun kemarin waktu acara Kapolda datang ke acara Hasbunallah ini, ulun buka sedikit, apa sih rahasianya kenapa kita disuruh pakai masker? Memang secara teori, mungkin kalau orang yang kena virus itu supaya jangan menularkan ke orang lain. Atau kalau pian pakai masker, si A tuh kada pakai masker, dia ngomong, kada kena, lewat. Tapi jarak, nah, makanya ada jarak, ini kan jarak kita jauh nih. Insya Allah nggak kena nih, nggak kena nih. Nah, itu maknanya, itu makna secara zahir. Padahal makna secara lebih mendalam, disuruh pakai masker, jaga muntungmu, tutup mulutmu. Ada penyakit dari mulut ini yang lebih berbahaya daripada corona, yaitu hati yang kotor, hati yang iri, yang dengki, yang benci kepada saudaranya, lalu memunculkan suara ke muntung kita, gibah. Itulah gibah, membuka-buka aib orang lain, muncul suara fitnah, orang nang kadada diada-ada. Ini lebih bahaya dari virus corona. Virus corona kalau kena mungkin 14 hari imun ampih. Kalau memang maaf takdirnya jua, ya paling meninggal, habis kisah. Tapi kalau virus ini menyebar di masyarakat, virus gibah, gibah itu membeber-beberkan aib orang lain ke mana-mana. Itu gibah. Al-ghibatu asyaddu minaz zina. Gibah itu ganal pada bezinah dosanya. Atau orang tuh tidak ada, dibuat diada-ada supaya menjatuhkan orang tadi, supaya orang benci kepadanya. Lalu dia fitnah, wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah tuh ganal pada membunuh. Bertumpahan darah terjadi gara-gara fitnah tadi. Ini nang lebih berbahaya. Makanya pakai masker, tutup muntung, jangan sampai membuka-buka aib orang lain, jangan sampai menyebarkan gibah, jangan sampai menyebarkan fitnah atau kata-kata kotor. Nah, tutup. Ini pelajaran. Cuci tangan. Bersihkan tanganmu daripada maksiat dan dosa, daripada menzalimi dan menyakiti orang lain. Bersihkan tanganmu. Jadikan tanganmu kasih sayang kepada sesama manusia. Jaga jarak. Jangan bagaul dengan orang-orang yang zalim, orang-orang yang maksiat, yang bila kita taparak inya taumpat jua. Karena seseorang dinilai dengan kawannya. Jaga jarak. Makanya bakawan orang jual acan, umpat bau acan. Takawan orang bajual minyak harum, umpat bau wanginya. Nah, ada hikmah. Dan tolong jangan jua terlalu takutan, biasa aja. Tapi tetap waspada. Obat tetap diminum, vitamin tetap, secara syariat tetap, jaga kebersihan tetap. Insya Allah aman. Jangan digandal-gandalakan. Virus ini sama aja lawan virus-virus biasa. Orang nang meninggalnya pun kada banyak jua. Artinya jangan terlalu ketakutan. Nya bila ketakutan, nya makin baharatnya sidin. Nah, bilang, "Ah, kada apa-apa. Insya Allah, Allah melindungi. Insya Allah ni imun, ni kebal tubuhku kena, insya Allah." Tapi tetap dijaga kesehatan, jaga jarak, jaga semuanya. Subhanallah. Hati kita bergantungnya kepada Allah. Pasti ada hikmah, Pak ai. Ada hikmah, Bu ai. Nang nyata, bahari kan, bila urang tu bacadar, abut urang. Coba. Bebinian tuh. Memang kan bagi wanita ada ikhtilaf yang boleh terbuka hanya muka dan telapak tangan. Tapi ada jua nang kada membolehkan tutup muha berataan. Sehingga orang kadang-kadang sinis dengan orang-orang nang menutup muhanya, nang bacadar. Oh. Wayahini barataan bacadar, lakian binian bacadar barataan. Luar biasa. Subhanallah. Jadi, belajar baik sangka aja lah apa nang terjadi, yang menimpa kita, nang kada nyaman menurut nafsu kita, nang cobaan, kembalikan dia datangnya dari Allah, ini tauhidul af'al, dan berbaik sangka kepada, tentu ada hikmah. Insya Allah kada apa-apa, aman, kada kena, aman tuh. Bah, bisa kena nih, bisa kena nih, kana jua ai pian. Tapi tetap tadi, tetap jaga protokol kesehatan. Berjemur. Berjemur itu dalam Islam disuruh kita apa? Salat yang banyak tuh gerakan. Salat tasbih, salat jikir. La ilaha illallah. Jikir ampas. Allahu, itu corona mati, Pak ai. Bujur pian. Coba aja Allahu, Allahu. Jangankan corona, iblis ja bukahan. Cuman jangan bajikir ampas handak mati corona, jangan pulang kada karena Allah pulang, karena corona ngarannya. Jadi banyak solusi, banyak jalan, insya Allah, insya Allah. Mudah-mudahan sekali lagi perkara bagaimana Allah melepaskan kita dari semua ini, kita berbaik sangka tentu ada rahasia Allah untuk kita semua. Nah, kedua, syu'urul abdi annal fa'ilal haqiqiyya huwallahul haq likasyfi hijabi. Artinya agar mengetahui hamba yang beriman bahwa yang memperbuat segala sesuatu sebenarnya ialah Allah yang sebenarnya, agar terbuka hijab dinding dengan Tuhan yang Maha Tinggi. Jadi orang tauhidul af'al itu satu dinding terbuka. Terbuka antara inya dengan Allah tentang af'al Allah. Jadi memandang apapun yang dilihat dipandangnya kenampakan kudrat dan iradat Allah. Itu di hatinya. Nang ada di awak kita ini kenampakan kudrat dan iradat Allah. Pada nang lain kenampakan kudrat dan iradat Allah. Apa nang berlaku kenampakan kudrat iradat Allah. Jadi kada rasa inya lagi nang sembahyang, kada rasa inya lagi nang bajikir, dirasakannya. Inilah laku daripada af'al Allah atau kenampakan kudrat dan iradat Allah nang berlaku. Jadi nang bajikir kenampakan kudrat iradat Allah. Kada gawian lagi gawian Allah. Nang sembahyang kudrat iradat Allah, nang bajalan kudrat iradat Allah, nang duduk kudrat iradat, nang badiri duduk barabah ingat Allah, nang menampakakan memandang, nang inya memandang kenampakan kudrat iradat Allah, nang dipandang kudrat iradat Allah. Fa ainama tuwallu Fasamma wajhullah, ke mana inya memandang, ke mana dia melihat, nang dipandangnya kenampakan Allah, wajah Allah, mana kenampakan kudrat iradat Allah, nang memandang kudrat iradat Allah, nang dipandang kudrat iradat Allah. Maka semua nang dilihat, semuanya jadi ibadah. Jadi amal terus, jadi amal soleh terus. Faman kana yarju liqa'a rabbih, siapa nang ingin batamu Allah, tabuka hijab lawan Allah, dekat dengan Allah, bukannya di akhirat, di dunia ini, falya'mal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Maka hendaklah dia beramal dengan amal yang soleh dan jangan mensyirikatkan Allah dengan sesuatu apa jua pun. Artinya apa? Jangan beramal kada minta pujian makhluk. Jangan beramal karena rasa inya nang baamal. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Sehingga setiap saat, setiap waktu, orang nang sedang mengamalkan tauhidul af'al merasakan banar siang malam inya lawan Allah. Para jamaah, adakah sahabat yang tidak pernah lepas dari kita, yang tidak pernah tapisah lawan kita, baduduk, barabah, badiri, di mana haja kada sing pisahan, bahkan di kubur kada tapisah lawan kita. Saat sakaratul maut kada tapisah lawan kita. Di padang mahsyar kada tapisah lawan kita. Adalah. Siapakah sahabat itu? Amun lawan mama bisa tapisah. Nih tapisah nih, lawan anak tapisah. Lawan laki tapisah, bisa jua pisah langsung. Lawan bini tapisah. Sahabat nang kada pernah sing pisahan lawan kita itu adalah Allah. Sekali lagi Bapak Ibu, sahabat nang kada pernah tapisah lawan kita itu adalah Allah. Ini nang perlu diguring pian lawan Allah, bajalan pian lawan Allah, duduk pian lawan Allah, makan pian lawan Allah. Bukan Allah tu makan, kada. Di mana saja berada, bahkan di kubur pian lawan Allah, di mana haja lawan Allah. Ini nang membuat kita gembira. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah bersamamu di mana pun engkau berada. Lebih-lebih bagi orang yang selahapnya ingat Allah dengan zikrullah. Ana ma'ahu haitsu yadhkuruni. Aku selalu bersama hambaku bila hambaku ingat kepadaku. Ana jalisun man dzakarani. Aku teman duduknya bagi orang yang berzikir. Hati kita ingat Allah, detak jantung Allah, pikiran kita ingat Allah, jiwa merasakan gerak dan dia memandang kudrat iradat Allah, memandang nampak kudrat iradatnya Allah, bersama Allah. Berkata Abu Said Al-Kharaji rahimahumullahu ta'ala, jar sidin, laisa kamilu man sadara anhu anwa'ul karamati, wa innamal kamilul ladzi yaqudu bainal khalqi yabi'u wa yashtari ma'ahum wa yatazawwazu wa yakhtalitu bin nasi wa la yab'ulu an dzikrillahi lahdatan wahidatan. Ujar sidin, bukanlah yang dikatakan orang yang kamil, orang yang sempurna itu atau aulia itu, orang yang keluar daripada dirinya karamat-karamat, atau tidak dinamakan kamil orang yang keluar daripadanya diberi sesuatu yang menyalahi adat. Jadi terlihat karamat, bisa tarabang. Apakah sudah kamil? Belum tentu. Bisa behilang orangnya. Apakah sudah kamil? Belum tentu. Tahu dompet orang tuh isinya ini, ini, apakah itu kamil? Belum tentu. Lihat amal ibadahnya. Amunnya memang taat ibadah kepada Allah, istiqamah, karamah ngarannya. Tapi bilanya maksiat, durhaka, dapat kelebihan tuh istidraj namanya. Nah, tidak itu ukuran orang kamil, bisa tarabang, burung kawa tarabang. Bisa bahilang, iblis kawa bahilang. Bisa bajalan di banyu, gadang pisang kawa bajalan di atas banyu. Jadi bukan itu ukurannya, ujar sidin. Nah, siapakah orang nang kamil itu? Orang yang dikatakan kamil, nang sempurna itu, orang pilihan Allah itu ialah orang yang duduk bersama. Nah, artinya duduk bakumpul laki-laki kah perempuan bersama-sama. Berjual beli bersama, mungkin di sini jadi pedagang, pedagang amas, pedagang burung walet, pedagang sayur, bejual sate. Nang kamil tuh. Bahkan mungkin nya ambil membasuh, ambil upah basuh piring, jaga parkir barangkali. Orang kamil itu bisa gawiannya mungkin macam-macam. Berusaha dan bekerja bersama, punya anak, punya istri, punya keluarga, dan bergaul bersama. Namun, nah, nang membedakan apa? Hati mereka itu, nang orang kamil, nang aulia tadi, tidak pernah lupa mengingat Allah, walaupun hanya sekejap, senantiasa mengingat Allah terus menerus. Dalam kitab Tanwirul Qulub ini dijelaskan. Jadi setiap saat, setiap detik detak jantungnya Allah, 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 Allah. Ini ukuran kamil. Ini ukuran orang tu pilihan Allah. Ini ukuran tanda orang tu memegang wilayah kewalian. Jadi kada kawa ditebak. Jadi jangan menganggap remeh tukang parkir. Hatinya Allah, Allah, bisa waliullah inya. Jangan menganggap remeh ibu rumah tangga tukang bamasak, batukar ke pasar, tapi ibu tadi di pasar hatinya Allah, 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 bamasak Allah, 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 bajalan Allah, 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 duduk Allah, bakajam walaupun matanya guring, detak jantungnya jalan Allah, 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 Allah. Itu orang kamil. Artinya nang setiap saat kada pernah lupa lawan Allah. Nang kaya apa supaya jangan lupa lawan Allah? Memandang nang tangga pertama, pandangannya bahwa apa nang berlaku di alam semesta termasuk dirinya ini adalah af'al, perbuatan Allah, tidak yang lain. Sehingga orang yang sudah duduknya di makam ini, tauhidul af'al tadi, memandang apapun dapat nikmat dari Allah, dapat cobaan dari Allah, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kami berserah lawan Allah, bergantung lawan Allah. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah orang yang mendapat salawat dan rahmat dari Allah. Merekalah orang-orang yang menemukan keberuntungan. Allahu Akbar. Fa idza taladzal dzikru futiha anhu babul qurbi, thumma rafa'ahu ila majalisil unsi, thumma ja'alahu ala kursi tauhidi, thumma rufi'a anhu hijabu. Apabila seseorang sudah merasakan atau mendapatkan kemanisan zikrullah, nikmat dalam Allah, memandang Allah, atau merasakan kenikmatan dalam mengingat Allah, maka Allah akan memberikan kepadanya, membukakan pintu dekat kepada Allah. Hatinya selalu ingat kepada Allah dan perasaan dirinya bersama dengan Allah. Ulaikal muqarrabun fi jannatin naim. Mereka yang didekatkan dengan Allah, muqarrabin. Orang yang didekatkan Allah yang mana? Nang hati ingat Allah, Allah, Allah. Ini orang parak lawan Tuhan. Jadi tanda orang parak lawan Allah, hatinya selalu dengan Allah. Makanya muntung batutup, hati jikir Allah, Allah, Allah. Yang kedua, terasa oleh itu hamba nikmat jikir kepada Allah atau lezatnya jikir kepada Allah. Nikmat dalam berzikir Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Dengan ingat Allah hati damai. Semedlis inya dengan Allah. Sakadudukan inya lawan Allah. Kenapa? Ana jalisun man dzakarani. Aku teman duduk bagi orang yang menyebut aku, mengingat aku. Subhanallah. Ini baru mukaddimah pembelajaran dari Datu Kalampayan tentang ma'rifat kepada Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Baru kalimat itu kita akan bahas lagi nanti pada kajian berikutnya. Jadi kita mulai bagamatan, basisir bagaimana mengenal Allah. Tadi kita mengenal Allah dengan af'alnya Allah. Nanti kita mengenal bagaimana asmanya, bagaimana sifatnya, bagaimana rahasia zatnya. Baru kita mengenal siapa hakikat diri. Ini yang dituntun pelajarannya nanti oleh datu kita Kalampayan, Syekhuna Muhammad Arsyad Al-Banjari. Barangkali ini dulu kaji kita sore ini. Mudah-mudahan ada hikmah dan manfaatnya untuk kita barataan, agar hati kita selalu dengan Allah. Jadi orang yang sempurna, orang yang kamil itu bukan berarti nampak karamat-karamatnya, itu iya, tapi nang paling utama, walaupun keramatnya tidak nampak, inya mungkin sebagai pedagang biasa, buruh, tukang angkut kayu, tukang ojek, tukang masak, juga bajualan emas umpamanya, bajualan barang-barang mesin, bajualan pentol, bajualan bubur, bajualan borjo, tapi hati orang Allah, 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 selalu dengan Allah. Itu orang yang kamil, yang di hadrat Allah. Ini saja yang kita pelajari. Insya Allah kita sambung nanti pada pengajian hari Sabtu depan. Tolong yang belum ada kitabnya, tolong berkitablah supaya kita ada berkahnya. Itu ada dengan panitia, silahkan dihubungi panitia untuk mendapatkan kitab ini. Dan kitab ini langka, kadada di pasaran, kadada jua di toko kitab, kadada. Ini memang amanat dari ahli waris untuk diserahkan kepada kami untuk membagikan kepada jamaah majlis. Inggih, ini saja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il amilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.